tervitused siis ka ahjualustelt siit poolt. Yes, inimesed ka lähed sa teisel pool. Ja siis selgemad. Niimoodi tervitused minu poolt siis. Ja on üks lugu siis. On 9. peatükk ja pealkirjaks Püha esiisa Jaakob ja inglite kukerpallid. Esimesel Moosese raamatust 20 ja 28. Oma eluteed algas piiblitegelane Jaakob välja pressimisse ja pettustega. Kuid isegi oma ligimese petmist ei peetud nähtavasti mingiks kuriteoks. Iisak teab küll, et Jaakob pettuse ja kavalusega tema tõnnistuse välja pressis. Kui tema tõelist esimest poega õnnistab taelas pärast seda, kui Esav oli kibedaid pisaraid valanud. Esav oli alati pettumust üle nii veane, et tahtis oma venna ära tappa ja ütles seda valjust välja. Tema ema Rebeka armastab aga oma lemmikud Jaakobit ja soovitab tal päästa end põgenemisega oma onu Labani juurde. Biblis räägitakse, kuidas Jaakob läks Haaranisse, pruuti otsima ja kuidas Jumal korraldas selle ajal tsirkuse etenduse. Ajal, kui Jaakob magas, sundis ta inglid redelid mööda üles ja alla kukker kuuti lööma, nagu seda tõelised akrobaadid teevad. Ise aga siis redeli ülemisel otsal ja andis sealt sellele kelmile lubadusi kui külluse sarvest. Tema sugu peab saama kui mullapõrru. See on muidugi lause jamu. Kelkimine, sest ühes kantsüllas on nii palju mullapõrmu sõmeraid, et kui need inimesteks muuta, siis ei mahuks nad maa peale mitte kuidagi ära. Kuid Piibli Jumalal oli unes seda kergem lubadus anda, sest täide ei lähe need niikuni. Kui aga pime isak oli enne surma tõotanud, et Jaakob saab teiste rahvaste valitsejaks, siis pidi Jumal seda kuidagi kinnitama. Kõik see, nagu ikka, toimub unes. Ja Jaakob siis näeb unes päris kuradi tõmpu. Redelit, millel inglid kukerpalli lasevad. Piibel aga püüab meid veenda, vaadake, missugune imeline asi. Aitäh!